theebiljet? Ja. Dat moet ik met een theebiljet. Ik heb nooit biljetten gehad en dat wil ik graag zo houden. Ja. Kijk, Jan, luister nou eens eventjes naar mij. De dokter die houdt inkomstenbelasting van mijn loon af. En wat moet ik dan met biljetten? Ja, aftrekken, je betaalt te veel. En jij betaalt te weinig, dus dat houdt elkaar goed in. Oh, I'll tell you, Hamlet is my new favorite play. People eating prime ribs with their hands. Everybody stabbing each other in the back. I'll tell you, put Polonius in a pound of blue tux. You got my cousin Claudine's wedding. I didn't get that message. Maybe you should have put it on the bulletin board. But I figured since I waxed Tony and Marco and his friend here, I figured you and Carl and Franco might be a little lonely, so I wanted to give you a call. How does he know so much about this? Yippee-ki-yay, motherfucker. Ja, ik moest er toch eens aan geloven. Ik heb er hard voor moeten sparen. 3 jaar niet op vakantie, maar ja, dat had ik ervoor over. Het leek me een goed idee om het nieuwe jaar met een nieuwe auto te beginnen. Is het geen plaatje? Ja, precies. Waar hebben we me toch zo druk om gemaakt? Ik had gewoon veel meer moeten vertrouwen op mijn plan. Ja, maar dat hoeft dus nu niet meer. Mike is verleden tijd. Vanaf nu is alles zoals het moet zijn. Hoera! En weet je wat ik nu ga doen? Ik ga gewoon weer aan het werk. Ik ga een babylijn beginnen. Which kind of sprinkler do you like? The one that goes like this? Or the one that goes like this? Oh, and there's this one. $50. What? Who's stupid now, huh? After that, I'm on God's good humor. I work my way from place to place, you know, tramp steamers and such. But I won my ticket hand at poker. A very lucky hand. It's brilliant. They'll never think we're crazy enough to do it. Well, it says, I love it when a plan comes together. I'm afraid I've got some bad news, Motherlode. You won't be able to keep your baby. What? I found out I'm allergic to them. But don't worry, I'll make it up to you. Ah! Ah! I'll get you a goldfish. Krijg toch allemaal de kleren, val voor mijn paard allemaal dood. Ik heb geen zin om braaf te leren, ik eindig toch wel in de goot. Kinderen willen niet met me spelen, noemen me raad en wijzen me na. De enige die me wat kan schelen, die is er nooit, dat is mijn pa.